Уонча буолла. Оҕолор бу спортивнай игры үһүс спортивнай кытта. Бастакы спортивнай игры Намҥа үһүс миэстэ буолбута. Онтон Аммаҕа иккис миэстэ буолбута. Онтон бу үһүс хонуутугар бу Уус-Алдан олох бастыҥ Бастыҥ Николай Николаевич постоянно миигин психологической поддержка вырытык, мотивация бөҕөтүн тылынан киһи санаатын көтөр. Даже олордоххун эмиэ санаҕын көтөхтө көтөх. Кырдахпыттан да билсэбин дьиҥинэ. Мин ийэм бэйэтэ түккү, түккү Екатерина Ивановна диэн. Онно биир үтүө төлөөн улааппыт дьоннорбут дьиҥинэ. Уонна бу улаатан баран мин иллээн аҕалаабыппын кэннэ Яков биһи тренажеркабытыгар самолетка дьарыкка кэлбитэ бэйэтэ самостоятельно. Онно мин көрсөн оннук спорт баар, маннык метронан дьарыктанар хонуһар дьарыктан диэн кучуйбутум. Онтон хаалаан дьарыктан хаалаабыт, оннук үс сылдьан Үчүгэй дьабыт. Бүгүн күннээххэ Яков Россия чемпиона, быйылгы сыллаах, сүүрбэккэ сыллаах, уонна Россия кубогын кыайыылааҕа, икки төгүл үһү көмүс призер Россия. Бу дьарыктаммытым үс сыл буолла. Аан бастаан Аммаҕа олоро түспүтүм. Игорь Морозов онно бастаабытын толкаан иһиллээх. Онтон дьарыктана дьон. Бастакы ситиһии Игорь Морозов Аммаҕа буолбукка, онно бастаабытым. Ол кэнниттэн Россияҕа президент иккис миэстэ буолбутум, толкаан игра, метальный диска үһүс миэстэ. Уонна онтон бастакы иккис миэстэ буолбутум Россияҕа. Миэхэ 2000 сүүрбэ сыллаахха дьарыкка кэлбитэ. Онус кылааска үөрэнэ Онтон ити дьарыктанан бараммыт онно республика чемпионата ковид буолан буолбатаҕа онтон икки сылыгар буолбута. Ол онно республика чемпионата кини бастаабыта, улууска эмиэ оҕолорго бастаабыта. Онтон дьэ Манчаары оонньуутугар Горнай Бэтиэкстээҕэр тиийэммит онно Манчаары оонньуутугар эмиэ кини оҕолорго ситиһиилээхтик кыттан бастакы миэстэни ылбыта уонна күрэхтэһиигэ аан бастаан Таатта улууһугар кыһыл көмүс мэдээлэ ылбыта. Уонна инник оскуолатын биилээхтик үөрэнэн бүтэрбитэ, тура школа үөрэммитэ. Уонна СУЛТУга киирэн үөрэммитэ. Билигин уонна Дьокуускай куоракка Модун национальнай кииҥҥэ Дьокуускай Василий Николаевичка саха үҥкүүлээх тренеригэр кини салалтатынан билигин дьарыктана сылдьар. Уонна быйыл Диана Петровна үрдээх үчүгдүк ситиилээхтик кытынна. Ол курдук отборочнай чемпионакка Бороҕоҥҥо Матыйга ыйааһыныгар төрдүс миэстэни ылбыта, путевка ылбыта, биэсиһи киирбитэ. Онтон бу спортивные игры Бороҕоҥҥо ыытыллыбыт күрэхтэһиигэ кини дьахталларга 68 килоттан, 63 килоттан үөһэ ыйааһыннаахтарга үһүс миэстэни бочуоттаах миэстэни Онон кэккэ ситиһиилэрдээх, өссө да ситиһиилэр кэлэ туруохтара.